Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу натра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Май а 21 хӏуагӏахъа алцӏгӏара ду рызгӏазгыз Кавказ айсра налгамш аджьабара митингквала йдыртлапӏатӏ. Псыжвкыт йауаз Ахъацӏара орден гӏазквнадыргаз Джьджьу Артур йцри Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апны чвахъабага гъу йзыгӏахъырттӏ. Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала ауыс агӏаныршара бзи йызбауа рквтала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Май а 21 Къарча-Черкес Республика апны хӏуагӏахъаква рыхъаз швабыж йгвмачӏыгӏву Кавказ айсра налгаз амш дыртлапӏатӏ. Аджьабара митингква Черкесск, Абаза, Адыгьахӏабла, Хӏабаз, Къарча-Чкӏвын районква рпны йакӏвшатӏ. Хӏтурых абгъьыцква йчӏваква йрынгӏвылахаз Кавказ айсра алгищтара сынчӏва 150 цӏитӏ. Асахӏат 11 йнаднацылуата Черкесск апны Кавказ айсра йалацкваз йырхъмаштылгата йгылу асин ацхъа ауагӏа щардагӏвхауа йалагатӏ. Араъа йгӏадгылтӏ хӏреспублика аправительства гӏащтийыгӏвчва, акытква рхъадаква, йапшым арайонква йгӏартыцӏыз аделегацияква, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, адинныкъвгагӏвчва, Черкесск асасчви абзазагӏвчви. Къарча-Черкес Республика ахъада йыхьызла йгӏайззакваз тшырзынайырхатӏ аправительства апредседатель Аргвын Мурат. В жернова событий Кавказской войны перемололись сотни тысяч человеческих жизней. Кавказ айсра зквпхьадзарала хӏуагӏа рынцӏраква аланарыхъвашатӏ. Адыгьаква абазаква йрыуата щардагӏвы рытшгӏва цри кӏадрышвта сквш щарда руацӏала агӏвыма чӏвыла апны бзазарта йазыпшгӏара атахъхатӏ. Йгвасрапӏ, ауаса атурых абгъьыцква щтахьла гьхӏзахърышвтхуашым. Хӏхъа нахӏыркъвитӏ ари айсра йаладзыз рхъмаштылра хӏатырла. Ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва ргӏачважвараква рпны йырхӏвун хӏуагӏахъаква рхъмаштылра апны атурых гӏаншараква гӏалахарныс магӏны ду шаму. Йгӏалыркӏгӏун баргвырата рпахь йгӏагыллакӏгьи руагӏахъара, рыбызшва, ркультура, рцӏас пшдзаква гӏархчарныс шрылшаз. Йгӏахӏгвалашвахитӏ апхъа йшаъаз апш хӏычкӏвынчваква йшайсуаз, хӏхъачваква йшдыргаз, хӏпхӏвысчваквагьи атгӏачваквагьи зымгӏва рыцта йхъысра атахъхатӏ Турция апны. Ауаъагьи щардагӏвы йбзазитӏ хӏчква, щардагӏвума, айхӏара ауаъа йбзазитӏ. Рыбызшва йынкъвыргитӏ, ауаса бызшва нкъвыргара, культура нкъвыргара джьара уаъата баргвыпӏ. Аллахӏ йду хӏйыхӏвитӏ ауи йшхъмаштылуаш йгьи арыла шгӏайхуаш. Абар уахьчӏва Абазашта апны, Апсны апны, Тырквчӏвыла апны абазаква зымгӏва тшазыркӏитӏта, адыгьаквагьи ауи ахъмаштылра мшы йалачважвитӏ. Йстахъыпӏ хӏуагӏа рыхъазла мамыр, йстахъыпӏ хӏуагӏа рыхъазла хӏщардахарныс, хӏыбызшва йырхъмаштылуата, абанпара йадзынгылуа йырбжьауата, хӏкультурагьи тшауацӏнахуата йшымгӏвайсуаш апш. Асахӏат 12 ари амш адыртлапӏауа хӏкъраль ашӏыпӏаква зымгӏва рпынгьи адунейлагьи амчважвара дакъикъа акӏвдыршатӏ. Адинныкъвгагӏвчва айсра зынцӏра тшначӏвакваз рыхьызла духӏа гӏарахвтӏ, йащтагӏайуата асин ащапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Хъвлапны ари асин апны йадыркӏыз амзаква рчӏвецква агьагьара гӏадрылашаратӏ, йбзу амцабызква йшӏымчӏвауа хӏуагӏахъаква рхъмаштылра йадамыгъахатӏ. Йауыраз Кавказ айсра алгищтара йцӏуа 151 йазынархаз ахъмаштылра митинг Гвымкыт апынгьи йакӏвшатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Амтшаша май а 21 агӏан Кавказ айсра йаладзыз хӏуагӏа йырчвахъабагата Гвымкыт йаныргӏалу асин апны аджьабара митинг акӏвдыршатӏ. Ауи йалан хӏреспублика аунашвачпагӏвчва, Къарча-Чкӏвын район администрация ахъада, ажвлара уысынкъвгагӏвчва, акыт абзазагӏвчва йгьи асабиква. Ауагӏа райззара наукала, арыпхьарала, культурала, спортла, чкӏвынргӏа руысквала йгьи туризмла акомитет аунашвачпагӏв Ганшин Алексей йгӏачважвара апны араса йгӏаликӏгӏатӏ: Ари атшын зынгьи йхӏхъаштыл гьауам, ауаса уахьчӏва амшла акӏвпӏ хӏбзазара шатахъу. Сара йазхъасцӏитӏ ауи алъахан йахъмаштылра тлапӏата хӏуагӏахъаква рынбжьагӏвгӏвара шалуа. Уахьчӏва араъа йапшым абызшваквала йчважвауа уагӏахъаква йгӏарылцкваз шӏазхӏкӏыз ауи йаквшахӏатхитӏ. Атурых щтахьла йгьхӏзацарпахуашым. Ауаса хӏара йхӏборчпӏ азаджв-азаджв йхвы йыквхӏцӏауа амамыр хӏазгылата хӏбзазарныс. Арегламент йгьи амандат азцӏгӏараквала акомитет апредседатель Быджь Исмель йрыбагъьатӏ Кавказ айсра хӏхъаштыл шамуа, ауаса щтахьла хӏгӏацамшуата, хӏуачӏвымшла хӏхъа нархата абзазара хӏалачӏвырхъара шатахъу. Хӏачвызрыхъарауа ацкӏыс хӏадызкӏылуа рыцӏа йщардапӏ, йхӏватӏ ауи. Йгӏачважвуз зымгӏвагьи йгӏалыркӏгӏун йщарычӏвараз, хӏуагӏахъаква рылахь зпсахырныс зкъарухаз айсра гӏаншараква атурых йгӏалахара, ауаса зынгьи йнымшахра шыртахъу. Ансисквша хӏуагӏахъа йырхъазымкӏва йапшым ауагӏахъаква ауа азаман чӏвыхьква рагӏан зкьахвшта йтнагаз, йаладзыз миллион пхьадзарала ауат гӏахӏгвалашвахитӏ уахьчӏва. Ауи апш рыцхӏагӏа зджьарагьи нымшахрагӏатӏ. Хӏсабиква ауат хӏабанпараква хӏапхъахькӏьала ауат йгӏадзынгылуа хӏуагӏахъа ртурых рдырра атахъыпӏ. Утурых уымдыруазтын, ауи уагӏахъата тшупхьадза йгьауашым. Хӏуагӏахъа ртурых рдырырквын, йацӏагылырквын, ауа азаман баргвква рагӏан йаладзыз ауат жьыхьра, гвыхьра азрымата рбзазара сквшква нардасуаштӏ. Йнымшахрагӏатӏ абзазара апны зынгьи ауи апш. Йапшым ауагӏахъаква хӏадкӏылазтӏ, йпшдзазтӏ, ймамырызтӏ хӏдуней, йхӏвапсагӏвазтӏ абарамай уахьчӏва апша мач угвы йаланархӏвуата пша тӏакӏвгьи гӏасуата йаъапӏ. Гвымдзыгӏв адауш йгӏахъыцӏуа, хӏцӏыхъвала йгӏадзынгылуа асабиква рбзазара хӏтурых рхъмаштылуата, ауи апхъала йнадрыцкӏьауата рбзазара хӏвапсагӏвата Аллахӏ йнадйырдастӏ. Сквшышвкӏ зыурахаз айсра зкьпхьадзарала хӏуагӏа алацӏтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи щардагӏвы рцри Кавказ кӏадрышвта агӏвыма къральква йхъысра атахъхатӏ. Кавказ айсра зныкӏ ймчхъаз, йщардагӏвыз абазаква хӏуагӏахъа апхарча хъвацыраква апша йшамцӏнагауа йапшта адунейла йхъыланапсатӏ. Кавказ айсра акӏвпӏ йашвхӏаусыгӏв ахъаду уахьчӏва абазаква зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рсатыр хӏзалапхьадзахаз. Йахьчӏва мш хӏахьапӏ абазаква рыхъаз, абазаква рыхъаз уаца гьакӏвым, ауаса йапхъахауата абазаква рыхъаз акӏвпӏ. Ауи йауа ухӏвушызтын ари амш Кавказ айсра ду йалгатӏ. Ауи Кавказ айсра ду йгӏалгаз абазаква йгӏатаз ашӏыпӏаква Кбада хӏва йзыхьзу ауаъа йалгатӏ. Чвгьата магӏны ду амапӏ йудырхырныс ауи абазаква йцӏыхъвахауата Кавказ айсра апны йайсуаз ауагӏахъа акӏвпӏ. Абари Кавказ айсра ду чвгьата щардагӏвы абазаква йалацӏтӏ. Йшсхӏваз апш, йцӏыхъвахауата абазаква ракӏвын йайсуаз ари Кавказ айсра ду, ауи ахъаз абари амш швабыжта магӏны ду амапӏ абазаква рыхъаз. Абар йшыжвбауа апш йахьчӏва Гвым хӏгӏайтӏ, ауат ауи айсра йалацӏкваз хӏабадучва, афырхъацӏаква йгӏахӏгвалашвахырныс, ауат рыхьыз хӏыргарныс. Ауи швабыжта магӏны ду амапӏ йхӏдырхырныс, ауи йауа ухӏвушызтын йалацӏкваз зымгӏва хӏара хӏыхъаз йалацӏтӏ ауат, йахьчӏва тынчта хӏшбзазуш, йахьчӏва хӏыбызшвала хӏшчважвуш йгьи хӏкультура, хӏцӏасквагьи шгӏахчуш. Ауи йгӏадырхра атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи. Кавказ айсра щарычӏварата, лдзгӏарата, аларыхъвашарата хӏуагӏахъа йрызгӏанагыз адауш уахьчӏвагьи йгаркӏвитӏ. Ауи алгьищтара 1951 цӏытӏ. Ауаса хӏуагӏахъа щаквызрысыз айсра гӏаншараква рхьыгӏа абазаква ргвква йымйыхуа хвыртата йанылтӏ. Йхъылапсахатӏ хӏуагӏа, зныкӏ ймчхъаз, зныкӏ йщардаз хкацымакӏ хӏа хӏгьгӏанымхатӏ. Ауи зджьара йгӏанымхауата швабыжта, швабыжта зарар ду хӏызнахатӏ ауи айсра. Ауи зынгьи хӏхъаштылра гьатахъым. Ахъачва щардагӏв рхъа щтӏарцӏатӏ, архъа апны ухӏвуштӏ. Анахьанат щардагӏвы амшын атшпы йпсытӏ, амшын йтадзтӏ. Йызхъысызгьи йгьымбзидзахатӏ рбзазаща, рынцӏра гьымбзихатӏ. Ауа гӏвыма къраль уцата уара уаба дгьчӏвамуан, дгьчӏвамуата уара йгьуызпшуам. Швабыжта йрыцхӏагӏапӏ хӏджьамгӏат, хӏуагӏа йрызнийыз. Йатасхӏвахитӏ, йхӏхъаштылра гьатахъым зынгьи. Хӏгвы йтапӏ, йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтапӏ. Зынгьи йнымшахыргӏатӏ хӏтурых абгъьыцква йырнылыз агӏаншара нашхыйаква рапш. Йрызхӏарагӏатӏ хӏуагӏахъаква, амамыр анысла май 21 Кавказ айсра налгаз амш агӏан Гвым кыт йтагылу ачвахъабага син ащапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Май 21 Кавказ айсра налгаз амш агӏан датшагьи абаза кытквакӏ рпны джьабара митингква акӏвшатӏ. Абаза кытква рпынгьи арайон йгьи акыт администрацияква рынхагӏвчва, ахӏбачва йгьи акыт абзазагӏвчва злаз айззараква акӏвдыршатӏ. Грушка муниципал гӏаныршара апны Кавказ айсра йалацӏкваз рыхьызла духӏа гӏарахвтӏ йгьи ауат йырчвахъабагата йгылу асин ащапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Хъвыжвду кыт апынгьи абазаква адунейла йахъызпсаз Кавказ айсра йалацӏкваз гӏаргвалашвахуата ачвахъабага син апны айззара акӏвдыршатӏ. Май а 22-гӏван хӏреспублика апхьартаква йгӏалгауаз кьпхьадзара йнадзауа чкӏвыныргӏа рыхъазла йцӏыхъвахауа ауатгьи нагӏахӏвачватӏ. Агвыргъьахъвква апхьартаква зымгӏва рпынгьи йакӏвшатӏ. Зныкӏ йсаби хыцӏта апхьартаква ршвхъымса йгӏахъысыз, уахьчӏвала 11-хауа класс йгӏалгауа чкӏвыныргӏа рыхъазлагьи арыпхьагӏвчва рыхъазлагьи азаман ласдза йпссгӏатӏ. Абар йгӏадзатӏ алъахан ауат йцӏыхъвахауа чӏвырхъа заджвыкӏ атырпӏта апхьарта йангӏацӏцӏуаш агӏамта. Апхъала чкӏвыныргӏа йрызпшитӏ архъвыхраква, ауаса уахьчӏва йцӏыхъвахауа ауатгьи нагӏахӏвачварныс йанхӏазыру дасугьи йапхьара сквшква йырпщылаз аджьащахъвараква гӏаргвалашвахитӏ. Апхьарта йгӏалгауа чкӏвыныргӏа драйхӏвахӏвтӏ Черкесск къала арыпхьарала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Къалмыкъ Сусана. Сгвы йгӏатыцӏуата швгвыргъьахъвла сшвайхӏвахӏвитӏ. Ари амш гвалагӏваласрагьи гвыргъьарагьи гӏауыланацӏитӏ. Уахьчӏва амш апхьара шалгауа йгьи абзазара шӏыц ахъа шджвыквылуа йадамыгъапӏ. Швпахьла йшвызпшитӏ амгӏва тыбгӏа. Ауи швзгӏарысабапуаш лшара щарда швпахь йгӏащтӏанацӏарныс швзыстахъпӏ. Май а 22 атшын Абаза район апхьартаква зымгӏва рпынгьи йцӏыхъвахауа ауатгьи нахӏвачватӏ. Сынчӏва 11-хауа класс йгӏалгаз чкӏвыныргӏа 35-гӏв йнадзитӏ. Йыжвбахауа класс йгӏалгауа 151. Чкӏвыныргӏа рыхьызла агвыргъьахъв линейкаква акӏвшатӏ, ауат рыхьызла ахӏвахӏвраква быжьгатӏ. Ужвы чкӏвыныргӏа йрызпшитӏ архъвыхраква йгьи ачӏвагӏа гӏалхра йырпщылу азцӏгӏараква. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалу хӏычкӏвынчва гьмачӏгӏвым, йгьзаджвым йгьгӏвыджьым йапшым аршхъвагаквала зыхьыз рхӏвахьаз. Къвбина кыт йауу Бала Хзыр Хӏасин йпа дукӏ мцӏуата Ахъацӏара орден гӏайквнадыргатӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ ауи апхъала Россия ар-офицер Бала Хзыр «За отвагу» медаль шгӏайыртхьаз. Гвым кыт йауу Накӏвахв Рустам Мухӏарби йпа Украина айсра апны фыррата хъацӏарата йгӏайырбаз хвы аквырцӏауата Россия Федерация Президент йунашвала Суворов Александр йхьыз зхъу медаль гӏайквнадыргатӏ. Хӏычкӏвынчва хӏхъарыладупӏ, йабгайыз згӏвадата рборщ дырхъйата йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Хӏкъраль атурых апны йызнымкӏва йгӏаншалун ауи ахвитра гӏахчара ахӏатырла абджьар гӏащтӏыхра анатахъхуз. Уахьчӏвагьи Россия зыгӏальаматраква рхчара йазгылапӏ Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалата хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Ауат дрыуа заджвын Псыжв кыт йауаз Джьджьу Артур. Артур дабгата йтгӏачва дгӏарыдгылхырныс йылахь йгьгӏанымылтӏ. Ауи хъацӏара гӏайырбауата йкъраль азыгӏальаматраква йхчауата йхъа щтӏайцӏатӏ. Йагӏвсыз ахваша Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта апны Джьджьу Артур чвахъабага гъвы йзгӏахъырцӏтӏ. Джьджьу Артур хӏуыжвгӏанчӏви заман дафырпӏ. Ауи йыхьызла дъапхьуз Ицри Псыжв кыт апхьарта апны митинг акӏвшатӏ. Ауаъа йгӏадгылтӏ Абаза муниципал район, Псыжв кыт администрация, Хӏабаз йгьи Абаза районквала амобилизация хъвшара рынхагӏвчва, акыт абзазагӏвчва, Джьджьу Артур йцриква. Йапхъахауата йстахъыпӏ сызхъаныс йани йаби Уасман, Римма, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ауи чкӏвын рхъа дызбжьаз, адуней дгӏаквызцаз, Аллахӏ щта йпсы ртынч. Уахьчӏвала йсабиква йгвыргъьауа, рнасып зымгӏвадзугьи хӏбауата, йыжвбауата зымгӏвадзугьи хӏырба. Ари адоска йхӏтуаш уахьчӏвала хӏысабиква апхьарта йапхьуа йдырбауа щта патриотизм духауата, абзибара, адгьыл, абашта йалахӏауата щта зымгӏвадзугьи йхӏбаныс стахъыпӏ. Хӏапхъала мамыр хӏымата СВО йалагаз ауыгьи алгата, зымгӏвадзугьи абзазара тынч йазгӏайхта зымгӏвадзугьи хӏырба, хӏычкӏвынчваквагьи цакваз зымгӏвадзугьи йгвыргъьауата, згӏвада рымата йабгата зымгӏвадзугьи гӏащтӏих. Абаза район администрация ахъада йапхъахауа йтарагылагӏв Агырба Ращид йгӏачважвара апны араса йхӏватӏ: Россия айсра щарда йгӏарылстӏ. Хӏара хӏырпшӏагылан амонголква, афранцузква, анамыцаква. Гӏвысквша цӏитӏта Украина анационалистква хӏрабакӏитӏ. Ауи айсра йызшӏыртыз хӏсабиква дрылан Джьджьу Артургьи. Артур йапхъахауата айсра йпшцӏалкваз дрыуапӏ. Ауи йфырра, йпсадгьыл, йкъраль дшрызцӏабыргу йгӏарбагапӏ. Артур йхъацӏара зынгьи йгьхӏхъаштылуашым, хӏычкӏвын йанакӏвызлакӏгьи хӏгвква дыртазлуштӏ. Йгӏачважваквуз зымгӏва Артур йаба Уасмани йан Римми аразыра ажваква рзынадырхун афырхъацӏа дъагӏадзындыргылыз ахӏатырла. Я Аллахӏ, ари апшынгьи гӏаламыршахын, я Аллахӏ, айсра йалырга. Артур йхъа щтӏайцӏатӏ, йхъа щтӏайцӏаз акъраль ахъаз акӏвпӏ. Акъраль зынгьи йгьырхъаштылуашым ауи. Йгӏауахвырквын Артур Джьуджьура йаба гьакӏвым, йабаду гьакӏвым, йпрадед дыздырхьатӏ айса. Ауат Джьуджьура дара Агъмыстан рхъа зынгьи йгьдынмыркъвутӏ йъанызлакӏгьи. Са дыздырхитӏ Айса рагъымзтара шаъаз, зынгьи йхъа найыркъвыта дгьнымхузтӏ, йхъа щтӏыхьта ари дныкъвун. Дыздырхитӏ ауи йпа Анверби, Уасман йаба. Ауи зджьара йазрыквын, йакъыль аъара йбзийынтаз, зджьакӏы тӏакӏв ачаражвакӏ йыквын йазра асхъан, йанайыжвылла асхъангьи швачӏвамца йухӏвумца йыртынчуан, ауаъарала йкъалъцӏаранца зынгьи йайсуата йгьйымцузтӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏвалагьи Джьуджьуыргъа йрыпшдзатӏ рахӏагьи йшпшдзу апшта. Сызлахӏхӏвауа акӏвпӏ, Уасман, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йангьи уаргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари апш саби дъажвгъзаз ахъаз ари ахчӏи хъыртӏуа, амемориальная доска зырхӏвауа йызхъмаштылуашта, зынгьи зыпны йгӏанымшахуаш мемориальная доска зыхъхӏымтӏуата тынчта йбзазауа Аллахӏ хӏрыуачӏв. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Арайонгьи, хӏадминистрациягьи, ашколгьи ари зхъмаштылта ахчӏи хъызтӏуа. Псыжвкыт райфанд Апса Анзор зынцӏра дшчӏваз хӏфыр йыхьызла йгӏайззакваз духӏа гӏадирахвтӏ. Джьджьу Артур анхара йачӏвыз, згвы пшказ, цхърагӏаракӏ йазыбжу, рпны зымгӏва рапхъа днадзауата акӏвпӏ йцриквагьи дыздырквузгьи ргвква шгӏатахаз. Ауи айсра данызшӏырт йцриква авоенкомат дызланармахвушта йымаз ашвхӏаусыгӏваква ддырдырырныс йанирхӏва йгьырзимутӏ, йхъацӏа Борч йрыхъйарныс багъьата йщаквйыргылтӏ. Джьджьу Артур Херсон область апны апшыхвыгӏвчва гвып дрылан. Ауи Пятихатка зхьзу акыт ацхъа йакӏвшуз айбащраква рпны дгӏазцымхаз ахвырта йаутӏ. 1942-хауа асквш октябрь а 21 агӏан Артур дщхатӏ. Йара ауи асквш ноябрь мыз агӏан Джьджьу Артур йпа айцӏба адуней дгӏаквылтӏ. Дукӏ мцӏуата йазалху айсра операция апны фырра гӏазырбауата йайсыз, йаладзыз, Псыжвкыт йауаз Джьджьу Артур йгӏайквнадыргаз Ахъацӏара орден рыртхтӏ йани йаби. Ари атшын абаза хъацӏа афыр йчвахъабага агӏахътра рквнадыргатӏ Абаза район ахъада Архагъ Къвырман, Псыжвкыт администрация ахъада Тобыль Мурат йгьи Артур йаща Джьджьу Рустам. Артур рыцхӏа хвабыжта дсаби пшкан. Ауи заджвы тӏакӏв йцхърагӏара атахъыта йаъазтын дшицхърагӏуш, заджвы тӏакӏв йайбжьара атахъызтын дшйайбжьуш. Дангвыгъьын, дабагвыгъьын, йаба йшыжвдыруа апшта ймахъа гьйымахгвыщамызтӏта. Ауи йгвы дшнадзуш, йгвы йгӏатамшваскӏва дамцӏазтӏта ауи шйыцӏагылуаш. Ауаса дагӏаквщан. Йнамдзушыз дшаъаз даъан Артур, Артур рыцхӏа. Хвабыжта дгвыбзыгъан, апхъахьыла дпшуан. Йан аунагӏва йынкъвылгауа Кӏвтӏу, седума, адуней акроликква, адуней уаса, рахвы, ауатква щымтала длыцхърагӏуан, длыцныкъвигун, данхартагьи дцагвыщун, дангӏайхрагьи йара ауаса длыцӏагылан. Хвабыж чвгьата дрыгхатӏ, зымгӏвагьи дхӏыгхатӏ. Гӏвысабичва, гӏвычкӏвынчва, раба дгьахъапахым, тацачкӏвынгьи дхъвашатӏ, хӏчпушйа, Аллахӏ йхӏызгӏайгтӏ. Йалахӏ сабита йаъу зымгӏва ауайсра рнагӏваква гӏагтӏ. Йалахӏ аныкӏгьи абакӏгьи уымрыкӏвачын. Йызгӏасын дызшӏыцӏтӏ, рхӏватӏ. Ауи анырхӏва, Артур рыцхӏа, уа уабагьи динвалидгвыщапӏ, уаргьи операцияква гӏвбагьи хпагьи учпапӏ. Йауашта йаъазтын гьхӏчтирым, схӏван. Мамо, йхӏватӏ, ари сыгвлачваква зымгӏва ачкӏвынчваква дырцауата, са ауат шпарпшхуаш, йгӏайхырквын, йхӏватӏ. Ауаса гӏвангьи хынгьи ахабар гӏагатӏ, йырщытӏ рхӏвауа. Амыз ауацӏа хвабыж чвгьата щарда, мш щарда хӏгвы акъвнарпуан. Аджвы йхӏвауа хъашвымцӏан, заджвы йхӏвауа совсемта швазымдзыргӏвын, зымгӏва бзипӏ. Абар йгьаъам, нас рыгхитӏ, ари рыгхитӏ хӏва. Аджвы йхӏвауа хъашвымцӏан, зымгӏва хӏызхъитӏ йхӏвагвыщун, хӏйыргвышхвун, хӏйырбальаргъвун. Ауаса дахӏачважварквын. Джьджьу Артур сквш 35 дыртата, хъацӏара гӏайырбауата йпсадгьыл, йкъраль рзыгӏальаматраква рыхъазла йхъа щтӏайцӏатӏ. Афыр йхъмаштылра анцӏра йгӏалахуштӏ, йауа ухӏварыквын, Артур йапшу ачкӏвынчва рбзирала уахьчӏва хӏышта апны атопхква гьгӏагӏвжвум, амамыр бзазара ащтацитӏ. Темыр Альбина, Чпокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваш «Алашара» жвлара адкӏылара анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала ауаса гӏаныршагӏвчва ранкъвакъвра акӏвшатӏ. Рцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Псыжвкыт акультура дзы апны ауаса гӏаныршара йхънахуа, ари ауыс згвы азыщтӏу рквтала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ари анйара Алашара жвлара адкӏылара нхаущтара йцӏуа асквш 10 йазынадырхатӏ. Йахьчӏва анкъвакъвра ауи апхъалагьи мызкӏы апхъала апрель ацӏыхъва йгӏаджвыквхӏцӏатӏ. Йгӏаджвыквхӏцӏаз ауи абазала ауысаква йызгӏва хӏуагӏахъа рпны ужвласыла хӏызтагылу йшмачӏу, йшхӏващаду шацӏыхъва хӏтагыланта, ауи хӏатырла ауи анкъвакъвра гӏаджвыквхӏцӏатӏ. Ауи хӏзайгвыгъуата ацӏыхъва йгӏбарныс хӏтахъыз ауи йгӏадзынгылуа ашӏаквижьтӏи рыцӏа тӏакӏв йнаскӏьахьакваз уже йхӏрыщардауа, тӏакӏв хӏырцхърагӏауа, щата йтахӏыргылта гӏвгӏвыта йхӏчпарныс йхӏтахъыпӏ. Йхӏылшузтын, йхӏгвыгъапӏ хӏапхъала. Йазызбитӏ йанкъвакъвра йакӏвхӏыршауа йхӏтахъыта чвгьата хӏабаза уагӏахъа тша уацӏыхра ахъазла абызшвагьи алитературагьи рышӏыйарагьи хъагьи йапщылата уадынхалра шыртахъу, хӏыбызшва шгӏахчуш ацӏыхъва хӏтагылазлара ртахъыпӏ. Ауи акӏвпӏ рыцӏа хъадата йазызбата йанкъвакъвра ауыс сзалагаз. Анкъвакъвра йгӏалалыз ауысагӏвра абзибагӏвчва рпхьадзара 18-гӏв йнадзатӏ. Ауат рныбыжь йаквхта хгвыпкӏта йыршатӏ. Анкъвакъвыгӏвчва ршӏыйара дырхъвыхырныс йгӏазшӏырттӏ зыхьыз бергьыльу хӏуысагӏвчва йгьи культура нхагӏвчва. Ауат дрылан Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Шыбзыхъва Лариса. Ауи ауыса йамгӏану йшщаквгылу цӏолата даквгӏашӏастӏ. Уысара анухӏвара йапхъахауата ауи ажва аныргӏалра рхӏвитӏ апсуаква, бзидздзата йгӏанахӏвитӏ ажва ауысара ймагӏну. Ажва анургӏалра атахъыпӏ ащтацаща амата, ацӏыхъваквшвараква рымата, ауатква зымгӏва амагӏнгьи апшдзара. Ауи йухъвраштылрагьи атахъым, йауа ухӏварыквын, ажваква хъазыкӏ абар хӏшчважвауа апшта йухӏва йауаштӏ, ункъвызцауа ачӏвыйа гьама уысара хӏва апшдзара аламызлушызтын, пшдзата йаныргӏалмызтын абыжьгаща. Ауатква затахъу ауи акӏвпӏ ауысара амагӏны, апхъанчӏви апхъанчӏвидза заманква рпны угӏалагата амагӏны ззазырбауа ауи акӏвпӏ: угвы йгӏалалитӏ, ухъа йгӏатахитӏ, угвы гӏащтӏнахитӏ ауысара. Йа ацӏабырг ахӏвитӏ. Зымгӏва йрапхъата йшспхьадзауа акӏвпӏ ауысара апшдзара, ацӏабырг йырхчагӏвыта. Ауысагӏвчваквагьи зджьакӏы бзи хӏырбитӏ, зджьакӏы бзи хӏгьырбум хӏызрымбауагьи йара ауи ацӏабырг акӏвпӏ. Ага ауаса йаъазынгьи заджв йбзибара уащтазара гьатахъым, ацӏабырг уащтазара атахъыпӏ. Ауаса гӏапхьара джвыквырцӏара апхъала анкъвакъвыгӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ анйара асасчва йгьи архъвыхыгӏвчва гвып йрылакваз. Уахьчӏва хӏайззара ари анкъвакъвра хӏва, конкурс хӏва ауаса йаныгӏв, йара анкъвакъврапӏ ауи, цӏабыргыпӏ. Ауаса йанаъазара асхъан аригьи ргвышхвага дута йспхьадзитӏ са. Йара ари гӏаджвыквызцӏазгьи, йакӏвзыршауагьи, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йгӏалалуагьи, йгӏалалызгьи, йгӏадгылызгьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Тӏакӏв са сгӏапшитӏта хӏмачӏыгӏвпӏ араъа уахьчӏва йгӏайззаз шапшуала. Рыцӏа хӏщардагӏвыта хӏанйазарквын, рахӏагьи хӏайгвыргъьушын. Ауаса йпыцӏвта йатахӏкӏуа швырхъапӏта, ауи амщтахь рыцӏа хӏадгалата, рыцӏа сидрум хӏазгӏашыкъта ари ауыс хӏгӏалалуашта йспхьадзитӏта, ауи хӏатырла мгӏва бзи хӏва йшвасхӏвитӏ зымгӏва ари йгӏадгылыз, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ужвы асквш ацӏитӏ Алашара адкӏылара антшищтара. Ауи амш йазцауата абари апш анкъвакъвра пшдза йакӏвхӏыршитӏ. Йыззакӏвхӏыршауагьи ауыса шӏаква гӏалхӏкӏгӏарныс ахъаз, ауыса пшдзакви, ауыса пшдза, ауыса цӏола шгӏанхӏыршуш ахъаз. Ауи швабыжта магӏны ду амапӏ, йауа ухӏвушызтын, ауыса акӏвпӏ абаза бызшва ацӏуара, абайара, апшдзара гӏаузырбауа, угвы гӏазыршӏыхауа, уыбызшва, уцри бызшва рыцӏа бзи йузырбауа. Ажва ахъазлагьи йсхӏвапӏта, йагӏвсыз амчыбыжь абаза уысагӏв бергьльы Чквтӏу Микаэль дгӏадрийщтара сквш 85 ахъыцӏтӏ. Абазаква ауи йымш хӏырхьапӏун, зымгӏва йыжвдырхитӏ. Ауи акӏвпӏта сайгвгъитӏ йахьчӏва араъа ашӏаква уыса зхӏвуш ауи апш уысагӏв бергьльыта, уыса пшдза йларцӏауата йгьи абаза уысара хъарата гӏата йхъаргылуата Аллахӏ йхӏайырбатӏ ауат. Айцӏбачва ргвып дрылата лкъаруква лырхъвыхуан Албыргӏан апхьарта апхьагӏв Шай Дана. Ауи луыса дгӏапхьара апхъала ллахӏвараквала тшхӏацагӏвылшатӏ. Уахьчӏва сызгӏаспхьуш ауыса ахьыз «Адзын», ауи адзын гӏаквчважвитӏ, ауи шаъу, ауагӏа рчпаквауа. Ауыса ари первадзапӏ йызгӏвыз. Са ари ахъазла йызгӏвытӏ, анкъвакъвра ахъазла. Шайдана ари атшынгыларта гӏатлымгазтынгьи ауи ауысагӏвра ршӏыйара дазцауата йапхъахауа ачӏвырхъа атылпныс Тукьаль йылзычпатӏ, ауи магӏын ду амапӏ. Йгӏаталитӏ амшква хьшвашвадза, йгӏаталитӏ адзын пшдза, хъаратӏта йпсахитӏ хӏцӏисчкӏвынква, хӏара бзидздза йыгӏбаз. Тшырпсахитӏ ацӏла абыгъьква, йкъапщхитӏ, йгӏважьхитӏ швангӏалтагӏа. Айцӏбачва гӏазпхьаз ауысаква рпны темата йгӏащтӏырхуаз апсабара, ан, апсадгьыл йырзынархан. Ауат дасу адуней йшырбауала аздзыргӏвчва тшырцагӏвыршатӏ. Щымта сгӏашӏыхатӏ, закӏ гьсызхъум, бжьыкӏ сазпшитӏта, ма йгьсагӏвум. Уабадзах, сцӏисчкӏвын, сгӏазыршӏыхуз, йабаъу бжьы пшдза сгӏазыркьахьуаз? Сынбжьагӏвцӏабырг, бгӏаздзыргӏвы, спсгӏахца алагъьла йацы. Сгӏайхуаштӏ заман, бара бсызпшы, гӏапын хабар джьащахъвала сырчвы. Ауи узайгвыгъауаш дгӏвычӏвгӏвыспӏ, лгвы гьауам, ауи дгӏауцхърагӏитӏ. Ауи сара бзидздза дызбитӏ, йанакӏвызлакӏгьи дсыцзара стахъыпӏ ауи. Йгӏасалхӏвалакӏгьи са сылзыразпӏ, йсзылчпалакӏгьи са сразыпӏ. Тӏакӏв лгвы сасыргьи, йсыздзыргӏвуа хӏва слыхӏвахитӏ, сашӏамсуа са ауи. Анкъвакъвгӏвчва рыршӏыйара йалапшыз ажюри йшйакӏвдыргылызла, айцӏбачва рпны йапхъахауа гыларта лчвхатӏ Наша Амелия, йыгӏвбахауа Къвмыкъв Самира, йхпахауа Напщ Алия. Аквтанай гвып рпны йапхъагылагӏвхаз Джео Дана лакӏвпӏ, йыгӏвбахауа гыларта йчвхатӏ Хвыжь Умар, йхпахауа Дахӏчыкъва Ида. Ахӏбачва ргвып рпны йапхъагылагӏвхаз Хӏачвыкъва Аминат лакӏвпӏ, йыгӏвбахауа гыларта зквнадыргаз Абаза Аминат лакӏвпӏ, йхпахауа гыларта Меремкъвыл Мадина. Апхъагылагӏвчва зымгӏва ахъмаштыл согӏаква рквнадыргатӏ, ажюри йазалху рсогӏа алырттӏ Гвымжвачӏа Фая. Ари анкъвакъвра абзирала акъальам гӏащтӏызхуаш, ауысагӏвра йачвхуш заджвзаджвыкӏ дгӏарылцӏыргьи, гӏатгара дута йупхьадза йауаштӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьы анахӏауа градус 20-дза йхъалуаштӏ, ацӏх апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьы анахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 14 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла щымта пстхӏва мачӏкӏ хъызларныс ауаштӏ, ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ, ацӏх 14 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ.